Исадин крарикай Ягьядин тилмизри хтана чпин муаллимдал хабар агакьарна. Ягьяди вичин тилмизрикай кьведаз эверна, абур Исадивай: «Атана кӀанзавай Месигь вун яни, я тахьайтӀа чна масад вилив хуьдани?» — лагьана хабар кьаз ракъурна. Исадин кьилив атана, абуру лагьана: «Чун Ягья пайгъамбарди ви патав ракъурнавайбур я. Ада вавай: „Атана кӀанзавай Месигь вун яни, я тахьайтӀа чна масад вилив хуьдани?“ — лугьуз хабар кьазва». И чӀавуз Исади азаррикайни масатӀалрикай гзафбур сагъар хъийизвай, гзафбурукай жинерар хкуднавай, гзаф буьркьуьбуруз экуь дуьнья къалур хъийизвай. «Ягьядин патав хъфена, квез акурдакайни ван хьайидакай лагь, — жаваб гана тилмизриз Исади. — Буьркьуьбуруз цӀийи кьилелай аквазва, кьецӀибур кӀвачел ахкьалтзава, жузам азар квайбур михьи хъжезва, бишибуруз ван хквезва, кьейибурал чан хквезва, сайилризни Шад Хабардин ван къвезва. Зал шак тегъизвай кас бахтавар я». Ягьяди ракъурай ксар хъфейдалай кьулухъ, Иса Ягьядикай халкьдиз ихтилатар ийиз эгечӀна. «Куьн кьурумдиз куьз тамашиз фенвай? Гару юзурзавай нацӀариз килигиз фейиди яз тахьуй гьа? ГьакӀ туштӀа, бес куьн куьз килигиз фенвай? Багьа пекер алукӀнавай инсандиз килигиз фенвайни? ЧӀагай пекер алукӀна, кеф чӀугваз уьмуьр гьалзавайбур пачагьрин кӀвалера жеда. АкӀ хьайила куьн куьз килигиз фенвайбур тир? Пайгъамбардиз? Эхь, лугьузва за квез, ам пайгъамбардилайни виневайди я. Адакай Каламдани икӀ кхьенва: „Килиг, валай вилик за зи чархачи ракъурзава, ада ви вилик ви рехъ гьазурда“. За квез лугьузва: папа ханвайбурун арада Ягьядилай зурбади авач. Амма Аллагьдин Пачагьлугъда авай, виридалайни агъада авай кас гьа Ягьядилайни вине жеда. Ягьядиз яб гайи вири халкьди ва харж кӀватӀзавайбуру Аллагьдин ниятар дуьзбур яз гьисабна ва абур Ягьядин патав цик акахьун къачуз атана. Амма фарисейрини тавратдарри Ягьядин жуьреда цик акахьун къачун кваз кьунач ва гьадалди абуру Аллагьдин чпиз талукь къастар негь авуна. «Чи девирдин инсанар за нив гекъигда? Яраб абур низ ухшар ятӀа? — давамарна Исади. — Абур аялриз ухшар я. Аялри базардин майдандал къугъвадайла, сада садаз лугьуда: „Чна квез кфилдай макьамар ягъайла, куьне кьуьлерначир, чна кьейибурухъ лугьунар авурла, куьн шехьначир“. И девирдин инсанарни гьакӀ я. Ягья пайгъамбар атанва, ада я фу незвач, я чехир хъвазвач, амма инсанри адак чӀуру жин ква лугьузва. Инсандин Хва атанва, ада нени ийизва, хъунни, ам акур инсанрини лугьузва: „ХупӀ тӀуьнрални хъунрал рикӀ алай кас тушни? Вични харж кӀватӀдайбурунни гунагькаррин тай-туьш хьанва“. Аллагьдин камал кӀандай ксари ам гьахъ михьиди тирди краралди къалурзава.